Qhov no yog xeeb xyooj qhov keeb kwm uas xya lub koom haum uas nws tau koom tes nrog los mus dag ntxias laj mej pej xeem, dag nyiaj noj los mus ua hauj lwm qab rooj na, ua tsis muaj tseeb tsis muaj tsum tsis muaj tiag li na. Yog nej cov uas nej tsis paub hais tias xeeb xyooj no ua tiag los ua dag no ces nej mus rau Google na, nej mus tshawb yawg lub npe thiab Steve Muas nkawd ob lub npe na. Nej mus Google ces nej ntaus hais tias xeeb xyooj Steve Muas no xwb ces tej ntaub ntawv no tawm los huv tib si na. Ces thaum tawm cov website los lawm no ces nej yuav tau nyem qhov uas US Court. Qhov no yog tsoom fwv qhov website na. Ces thaum nej nyem qhov no ces tawm cov ntaub ntawv no los na, tawm cov ntawv uas lawv mus nram xam ne lawv hais plaub li cas na. Ces thaum lawv tawm los lawm ces nej mam li muab rub los mus rau qhov tseem ceeb, kuv yuav muab highlight qhov tseem ceeb rau nej sawv daws saib na. Kuv mam muab nyeem thiab kuv mam li muab txhais ua lus Hmoob rau sawv daws. Qhov no na, thaum nej los txog rau qhov ntawm no lawm no ces nej, qhov kuv highlight cov xiav xiav ntawm no na, qhov no qhov tseem ceeb os. Qhov no kuv mam muab nyeem ua lus Askiv thiab kuv mam li uas muab txhais lus Hmoob rau uas sawv daws mloog. Ces kuv yuav nyeem cov kab ntawv uas kuv muab highlight xiav xiav no, kuv yuav nyeem lus Askiv tas ces kuv mam muab coj los txhais ua lus Hmoob na. Rau qhov tias Hmoob tsis muaj lus txaus ces yus nyeem lus Askiv thiab yus txhais ua ke no ces nws tsis tshua muaj lus txaus ces yus txhais tau tsis tshua meej pem pes tsawg na. Kuv nyeem lus Askiv tas ces kuv mam los txhais lus Hmoob, kuv mam muab txhais cov ntsiab lus kom meej meej na. Hais tias, the government present evidence at trial that Xiong had lied to his followers about working with authorities to create a Hmong homeland. Various government officials testified that Xiong had never visited the White House, had never spoken with the State Department about forming a new nation, and had never notified the United Nations of the Hmong Teb Chaws and their hope for a homeland. The evidence showed that United States and United Nations officials were not aware of Xiong or his project and never approved the creation of Hmong new nation. Rather, the evidence showed that Xiong had attended roughly three United Nations sessions between 2006 and 2008 when he was affiliated with a advocacy organization called the Congress of World Hmong People, and a informative briefing regarding the Hmong community at the United Nations Visitor Center on September 4, 2015. Special Agent Michael Olson testified that anyone may request a informative briefing on the topic of the questionnaire chosen, courtesy of the United Nations Tour and Visitor Service. Ces nws hais tias tsoom fwv lawv tau muab pov thawj tim khawv los hais tias nyob thaum lub rooj hais plaub txog ntawm Xeeb Xyooj qhov teeb meem no hais tias Xeeb Xyooj no tau dag rau cov neeg uas caum nws hais tias Xeeb Xyooj ua hauj lwm no tsoom fwv yuav los mus tsim tsa, yuav los mus nrhiav ib qho av ua rau Hmoob teej Hmoob tug. Coob leej ntau tus nom tswv lawv tau tuaj ua pov thawj tim khawv hais tias Xeeb Xyooj no tsis tau mus ntsib lawv nyob rau pem tsev dawb, tsis tau nrog lawv tham uas yog ntawm lub kab xuas State Department txog ntawm qhov uas yuav ua ib lub teb chaws tshiab. Xeeb Xyooj tsis tau qhais rau United Nations hais tias Hmoob teb chaws no lawv npaj siab yuav ua ib lub teb chaws. Cov pov thawj tim khawv no tau qhia hais tias United States los yog teb chaws Amelikas thiab koom haum ntiaj teb UN, lawv tsis tau paub txog cov hauj lwm uas Xeeb Xyooj ua, thiab lawv tsis tau tso cai nws yuav ua nws ib qho los yog ib txoj laj fais los mus nrhiav ua rau Hmoob teb chaws. Pov thawj tim khawv nws qhia hais tias Xyooj no tau, los yog Xeeb Xyooj no nws tau tuaj thaj tsam li ntawm peb zaug los mus tuaj rau hauv ntawm koom haum ntiaj teb United Nations thaum lub xyoo 2006 txog rau 2008 uas nws nrog pab pawg muaj lub npe hu hais tias Congress of World Hmong People. Ces thaum lawv tuaj no lawv tsuas yog tuaj hais txog thiab tuaj nug txog uas tej yam uas lus khuam nyob rau ntawm lawv tus kheej xwb. Lawv tuaj saib no lawv tsuas yog tuaj rau ntawm lub lawv hu tias Visitor Center. Thaum lub hoob kab, lub chav uas leej twg tuaj xav muaj lus nug los yog xav tuaj saib no ces leej twg tuaj tau na. Ces lawv tuaj rau thaum lub 9 hli vas thib 4 xyoo 2015, ces ib tug special agent hu ua Michael Olson no nws tau los mus tsa tes qhia qhov tseeb hais tias txhua leej txhua tus nws yeej muaj cai tuaj nug txog, yog tias lawv xav tuaj saib lub tsev uas lawv ua hauj lwm United Nations no ces lawv yeej muaj cai tuaj saib tau. Ces nws tsuas txhais li no xwb na. Ces qhov no txhais tau hais tias thaum Xeeb no nws nrog pab uas World Congress of Hmong People no lawv mus rau tim koom haum ntiaj teb tim UN no ces lawv tsuas yog mus saib ntawm lawv lub qhov muag xwb na, lawv tsis tau mus nrog ib tug neeg twg tham hais tias lawv yuav ua teb ua chaw no na. Tsis tau muaj ib tug nom tswv twg yuav tso cai rau lawv thiab paub txog lawv tej hauj lwm no na. Mas yog li no tus dev dag no nws txoj hauj lwm uas niaj hnub no sawv daws hais tias nws nim muaj npe nyob rau tom UN, nyob rau pem State Department, nyob rau tsev dawb no mas, ces no yuav yog lus dag loj tshaj plaws li na. Ces thib no kuv coj peb los mus saib qhov uas nws hais tias nws txoj hauj lwm no mas nws ua muaj ntawv thwj toob no na, muaj nyob rau hauv uas ntaub ntawv no na. Nws cov npe txhua yam uas nws sau na, peb los mus nrhiav hauv Google seb nws cov ntaub cov ntawv no puas tseem nyob na los yog puas muaj tiag na. Ces thib no peb los mus saib Xeeb Xyooj los yog Hmoob teb chaws ob lub koom haum na uas nws hais tias nws muaj ntaub muaj ntawv ceem tseg nyob rau nom tswv tej website khov kho no na, nws ua thwj toob no na. Ces nws muaj ib lub nyob rau nram California no, nws kuj muaj ib lub nyob rau pem uas qaum teb thiab na. Peb los mus saib lub uas nyob rau nram California no na. Peb los mus nrhiav lub no na, lub no mas nws sau nws lub npe hais tias International Fund for Hmong Development no na. Ces nej mus rau qhov website ntawm no na. Nej mus qhov website ntawm no ces nej ntaus nws lub npe xwb na, uas yog nws lub koom haum no na. Ces nej ntaus ces yeej tsis pom tawm li na. Tus dev dag no mas nws dag tshaj plaws na. Yeej tsis muaj nws lub koom haum no nyob rau hauv li na. Tsis muaj ntaub tsis muaj ntawv ceev cia li na tus dev dag no na. Ces thib no peb los mus saib qhov website, peb los mus nrhiav qhov nyob rau pem qaum teb na. Nej mus rau qhov website ntawm no na, qhov no yog nyob rau pem lub xeev Minnesota na. Ces thaum nej los nkag rau qhov website no ces nej ntaus hais tias Hmong Unity International Association Development no na. Nej ntaus nws ob lub npe no na, yeej tsis pom tawm nyob hauv no li na, nej saib ne. Yeej tsis muaj nyob hauv no li na tus dev dag no na. Tus dev dag no nws dag nyiaj noj xwb na. Yog tias nws ua qaum rooj tiag tiag mas tej no yuav tsum muaj ntaub muaj ntawv lawv khaws cia zoo zoo li na. Tab sis nej saib tsis pom dab tsi na. Tus dev dag no, tsov tom xyob txhiaj dag noj dag haus no. Qhov nws mas kaw ces nws txoj kev dag no na, yeej tsis muaj li na, nws tsis muaj dag ntawd na. Ntxias cov neeg laus laus tsis paub qau dab tsi xav nyiaj tuaj rau nws xwb na. Tsis pom dab tsi li no, nej saib no na. Nej cov uas nej ntseeg hais tias lawv ua thwj toob los yog muaj ntaub muaj ntawv na, nej mus nrhiav hauv cov website no xwb ces yeej tsis muaj li na. Yog nej tus twg tseem nrhiav tau thiab no pab muab xa tuaj rau kuv na. Muab xa tuaj rau kuv na, kuv mam li ua muab tso rau sawv daws saib na.